small on tag na dress. May ako dito ng cute. 250 cute pang mga small. Wild Fable ang brand. Smacking yung likod na to. Large XL na romper, smack 250. Large XL na romper, smack. Large XL na romper, smack. Ni? Lac Janice Boho. Smacking likod. Medium on tag. Pwede ata sa small. Best fit sa medium, pa-code Manggas. Medium on tag. Manggas, 250 Manggas. Gusot lang. Manggas, medium, Manggas. Lac Juchel Navarro. Lac Juchel. Ang kapal ng tela, grabe. Abercrombie & Fitch. One-sided. Abercrombie, pang mga medium size. Mine ako dito ng one-sided. One-sided, medium size, one-sided. Abercrombie & Fitch. Pauline Manggas. Next. Med to large smack. Ulian ko. Med to large smack. Ulian ko. Med to large smack. Milay, 250 Milay. Ay, nilak ni Mary MB. Lac Mary MB, Lac Mary MB. Sobrang ganda ng dress na to. Pabato-bato. Nakita ko lang kasi ang ganda niya. Guys, parang may mga crystal siya na diamond something. Small na dress, diamond, 250, diamond. Small na dress, diamond. Ang ganda kasi niyan. Lac Redon, Lac Christy Redon. Small to med layered, 250 layered. Small to med layered. Layered. Small to med puff ang code. Small to med puff. 250 puff, small to med puff. 250 puff, small to med puff. Minfa 1313, Minfa. Code puff, small to med puff, small to med puff. Rojane 250. Rojane, yours na. Kana, makakadipi ka kana. Comment yes if makakadipi ka na. Ay, ang ganda nito. Med to large, mahaba ang code. Med to large, mahaba. 250 mahaba, med to large, mahaba. Mahaba, med to large, mahaba. Medium on tag. Code mahaba, med to large mahaba. Sis Kana, comment yes if makaka-DP 300 ka na. Med to large mahaba.